Kita naik kelas menjadi 2 baris 10 angko bebas. Lihat terangan Pak Bu. Yang di belakang Pak Uni lihat terangan. Khusus untuk 2 baris dan selanjutnya, sia yang mangga 2 dalam bala guru punya salah, kita cabiak kuponnya. Lah, 2 baris 10 angko bebas. Hajar di Jemiko, yeay, hey. Owe punya nama Weli Asia, Owe punya rumah di Pawekamba. Asli Owe batu sangka sambung kembali angka. Apa pula yang tiba tanam sana mengira. Kini salawe katurang Sunda. Iyo satali cek urang Padang. 25 tak kaca, 25 nana datang. Alum ado kamu disambung batu kawan. Ado mikado si ratu Jabang di zaman perang. 80 dipasang, 80-an datang. Belum ada orang tunjuk tangan. Simpang ampe di batu sangka, para lajuan laba silang. Ampe sendiri saja, ampe nanar baru datang. Diangkat lagi batu ke depan. Biliang muda garo Pak Baro, Solo kasawalunto. 20 lah tigo, 20 lah tigo. Lai kembali angko di awai. Lai bermain usahlah sewai. Aduh Halimah hatinya rusua. Tadilah malam Halimah inyo baga 2. 57 angkonan baru tumbuh. 57 alum aduh kawan namu. Iyo si cerek kambang surian. Tumbuhnya puluh di puluh dan halaman. Ampe puluh 9 kembali kaleng digoyang kembali kaleng. Hey! Iyo serasa Bukit Tinggi, sabana rasa kawan kuda joki. Sambung buahnya lagi, apa angka menanti. Hati-hati sana nan coki. Ado si inem karimu tando lama tonan dari ajo. 60 lalimo angko kini di tangan ambo. Lah pulang ajo mamuke capek lawak ketek 70 ampe. Lai apa angko disewai. Lai hati-hati melambai. Ada si concu kapal tambora, kapal parang, yo parang si urang Japang. 7 sendiri saja, 7 mana baru datang.
kembali kaleng di awal. Lai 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 kembali kaleng di sewai. Hey! Awai labana maimar awai labana ginyang labana salidara ginyang labana kini disambung kembali angka apalah pula angka yang baru tiba datang si Ana duda marendo marendo di hari sanjo angkolah duo nan baru tiba angkolah duo tolong dibari tando ado na baru adi kandang budo kuri Allah kuri kapalo Allah kalua pulon angko nana sarupo 33 angko dibari tando 33 tolong dijago hoy alum lai ado kurang bakunyo kurang lamedan pandai batanam lado yo lado di hari sanjo 86 angko tolong tandokan 86 alum ado urang ajan kini si inem hatinya rusua tadi malam inem iyo bagadua 67 angko di gadua 67 alum ado kawan namu kini singkara danau di Solo ciek lah baga ya baga ado badago salapan baleh angkonyo kini tasingko salapan baleh alum ado urang mado iyo si gadang bidu apa inan ini balaya tengah lautan angkola tigo bajalan surang angkola tigo tolong dipandang kembali kaleng ya kita goyang kembali kaleng yuk kaleng ya kita goyang. Hey! Kini disambuang aponan datang batanang sana amam bilang pasanglah mato nan tarang angko kalua tolong dipandang ado panglimo orang kayu tanam mati ditembak sinapang musim 56 angko nyokin dikirim 56 alum ada kawan tampil kini si inem pelayan seksi setiap hari mencari laki angkolah 6 jalan sendiri angkolah 6 yo 6 sebelah tepi datang Halimah nan jatuh pingsan tadi malam Halimah lewat kuburan 59 angkonyo tolong tandokan 59 alum ada tunjuk tangan Allah tataga tiang gantungan ado di kiri ado pulau kanan angko sabale angko saroman iyo sabale